Ég heiti Sigurbjörg Jóhannesdóttir og í þessu myndbandi að þá ætla ég að sýna hvernig nemendur framkvæma jafningamat í Canvas. Og hérna er ég sem nemandi inni í Canvas og þetta er ég komin inn á námskeið þar sem er búið er að stilla verkefni og nemendur eru búnir að skilja verkefnum og kennari búin að úthluta verkefnum til nemenda. Þannig að ég byrja á því að fara í valmyndina. Ups, gerði þetta aðeins og stórt, hoppa aðeins og mikið, hef. Og smella hérna á verkefni hérna til hægri í valmyndinni. Og þá fæ ég upp öll verkefni námskeiðsins. Þá var ég að finna þetta verkefni sem að raunar er búið. Það er þetta hér verkefni. Nú er ég undir hérna, sjáðu hérna upp í efst í hægri hornu undir sýna eftir tegund. En þið getur líka verið að skoða þetta eftir sýn eftir degi og þá er þetta verkefni að þegar búið er að skila þið komið henni í fyrri verkefni. En allan að hvort sem er, hvort viðmóti sem að þú velur að nota, að þá smellir á heiti á verkefninu alveg svo þú skilaði verkefninu. Það virkar raunar alveg eins og þá kemur upp lýsingin á verkefninu sem er enn í staðin fyrir áður var svona, ég tekki til að skila, að þá er hér, sjáðu þið hérna hægra megin, aðeins að stækka þetta, að þá eru hérna upplýsingar skil og svo útlita jafningamati. Ef kennari er ekki búin útlita jafningamati þá bara kemur hér að það er eftir útlitaði. Og hérna sjáðu raunar er komin athugasemd, þannig að hér er nemandi sem er búin að gefa mér sem nemanda, sem komin svona heildar umsögn. Þannig að hér safnast þær svo áfram niður þegar komin eru já, fleiri heildarumsögnir á verkefnið. En hérna eru sem sagt upplýsingar skil, ef ég smelli bara fyrst á það, það eru þín eigin skil. Og hérna get ég séð að hvenær ég skilaði og verkefnið mitt, ég get talaði niður. Hérna þetta sjáuð hérna í þessi hérna græni að hann er hann að hann er til að skoða ritskimun í törnutinn, hérna get ég skoða endurgjöfuna sem búið er að veita mér og hérna get ég sé matskvarðan sem er líka auðvitað endurgjöf. Þannig að við skoða þetta í heildina og þá er þetta mitt verkefni. Hérna skoða ég verk eða get ég náð í það, orginal sem að ég skilaði sjálfin. Hérna er sást, ritskimun í törnutinn, þá opna sér gluggi, ég er ekki að sína það núna hér. Og hérna get ég skoða endurgjöf sem búið er að veita mér, þannig að leið aðri samnöndu mínir eru búin að veita mér endurgjöf, þá get ég farið hingað á séð og hérna safnast það aðtóðsöndina til hlýðar. Og svo er hérna matskvarðin. Þannig að við skoðum hvernig þetta lítur út hérna fyrir mér, þessi nemandi til þess að ekki búin að gefa honum fyrir með matskvarðan. Og skoða endurgjöf, og sjá hvernig þetta lítur út fyrir mér, hérna eru, það er heldur ekki búin að veita hann eina endurgjöf hérna inn í þetta verkefni. Það er herrið, nú skulum fara tilbaka. Að nú ætla ég að fara að veita endurgjöf og þá vel ég nafn á fyrsta nemandum sem ég ætla að veita endurgjöfuna og ég vel hérna Ragnar, til dæmis Ragnar Márs og þá sjáum við þetta er svona svipa á því ég var að skoða mitt eigið verkefni. Nema að hérna vinstra megin, þá er heitið á skjálni sem maður getur þá hala niður. Hérna getið skoðið endurgjöf og það er raunar ættið þá að standa þannig að gefa endurgjöf. Þetta er svona þýðingarnir kannast er ofta ekkit alltaf góðar og hérna sína matskvarða að meta með matskvarða ættið þetta líka að vera þannig. Og svo farið hérna sem jafningum að snemandi sér það aðeins aðtúsund sem þú hefum skrifað, þannig að þú sérð ekki aðra aðtúsundi sem aðrir hafa gefið fyrir, en þú, þegar leður þú búin að skrifa aðtúsund, þá er það hér. Og hérna gefur heildar aðtúsund fyrir verkefnum búin að fara yfir það, og þú getur líka að tala hérna í vídeo, smelt hérna, og talað eina, tvær mínútur, eða 30 sekundur. Það er alltaf gaman að fá vídeo með andlitinu þeim sem er að veita mann umsögn. Og hérna byrja maður ég þá bara að smella hann á matskvarða og þú sjáu hérna get ég gefið fyrir verkefnið en ég held að sé betra raunar. Ég ætla að loka honum hérna með X-inu. Ítta á skoða endurgjöf og síðan hérna á sína matskvarða. Þá er maður bæði með verkefniðinni og
getur þá verið, maður sjá, Tim Berners-Lee, þetta er kannski eins og hérna, er þetta lýsandi? Veist, þetta er alveg lýsandi, Tim Berners-Lee, en kannski ætti hann að vera meira lýsandi. Það getur kannski aðeins meira lýsandi. Þannig að þá smellir maður hér í þetta. Til dæmis að ég sé aðeins meira lýsandi að þá er ég að Já, skiptir ekki máli. Mér kannski ekki að fara alveg í endurgjöfuna sjálfa. Og svo byrja ég að lesa yfir, er skýrt hvað á að fjalla í inngangnum. Hvernig líst honum á? Já, þetta er bara nokkuð skýrt. Hver er maðurinn og hvað er hann að gera í dag? Hann er bara fínn þessi inngangur. Þá veit ég smelli ég hér og sjá koll á kolli. Renni ég aðeins yfir kaflaheitin, spurning. Ég er ekki alveg farin ofa að leiða núna, en ég ætla að, þannig að hér, já, hér, sagt, og svo get ég bara ítt á exit til að loka maskvarðanum og því smetla hann aftur sjáði, nei, æ, fyrir geð, já, það er það sem maður verið að muna eftir, að maður þarf að muna eftir því að fara hérna niður og segja vist að tósend. Það er mjög mikilvægt. Og ef maður fer hér til liðar, þessi á hérna í punktana hérna, að sendur að þá getur maður smelt hérna á bóluna hérna og ég get skrifa við hérna mætti koma betur fram í titlinum eitthvað x og þetta og svo þegar ég fer niður og segi viðstatusemt og þá í því aftur á maskvarðan þá sjáum við það að hér er þetta komið inn og vistast. Þannig að nefandinn þessi tilfelli Ragnar hann mun sjá það hvað fá hér leiðbeiningu í gegnum hennar matskvara. Lokanum að sjá reksin uppi. Þetta ekki alveg nógu svona viðmóti þjált finnst mér. Hér sjáum við að eru svona endurgjafa tól og þannig að það er auðvelt hérna ef ég ætla að skrifa hvað. Ég get ítt á bólu og svo get ég gefið athugasemd. Og ég get farið hérna og strikað yfir, ég vil til dæmis segja maður eitthvað hér og skrifað eitthvað við það. Og ég get farið hérna inn í og skrifað eitthvað texta eitthvað. Ég get merkt, segjum það, ég ætla að sjá. Merkina þennan hérna, til dæmis hér, þetta er svona ára svona minnum í highlight. Já, og þá get ég litast það svona gult og raunar sjáði að það er að þetta breytum lit, ég get farið hérna í hornið og breytum lit eftir blikt eða blátt eða grænt og ég get líka skrifa þá eitthvað við það og svo koll á kolli og ég get með þessi zoomað þessu út. Ég get farið á næstu síðu. Það er ekki að fara að snúa henni 90 gráður. Sjá, var ekki ykkur flott mynd af kallinu minna. Júp. Og já, svo getum að strikað út sem þetta var eitthvað rátt. Það var líf fyrst tólið. Smellið svolítið sem ég var að þetta væri, þetta er ekkert rátt, ég bara er að skálda og get þá skrifað inn rétt orði hér. Og þetta myndi þá nefandinn, sjá, ég ætla að setja hennar að prúfa ef að því að þetta er verkefni sem er í gangi. Ef að nefandinn skildi nú kík inn akkurat núna. Og maður sjá. Já, þannig að þetta er, þannig að þessi nefandi og svo getur maður sett hérna inn heildar umsögn og maður getur líka talað hérna inn og ég ætla ekki að því núna, ætla bara að loks aftur. Það eru þetta svolítið skemmtilegt að reyna að fá inn heildar umsögn.
svo bara þegar þetta er búið þá er bara að loka fara tilbaka og þá sjáðu þið hérna til hliðar í verkefninu núna að þá kemur svona hak við Ragnar að sem þýðir það að þá er ég búinn að fara yfir hann en núna á ég Tinnu og Rebekku eftir.